maviviatu mamoni mau ilo mamanu awa epahia oe olo lelei ua o lai holo holo poa o lai o te tune maviviatu mamoni mau ilo mamanu awa
tātou poto mai, le nei tūla, toi sauninga whae o le sunga i le awao, ilona o le sanga tū mau. Awa e te fefe, o au le mua ma le muli. O le ola nei lava sa o woti, o te ola e whaavavau lava. Na fua ina mai e le alii, wa ave se ina e le alii, ia whamanuina le suafa o le alii. Le o tie, o fea o iai lo tui. Le tunga maa ue, o fea o iai lo manu maa lo. Ai whaafitai le atua, o le na te fua ina mai le manu maa lo ia te i tātou, tālulu tātou wali o Yesu Keriso. O wao no le pule tonu le atua, ilona alofa tu no tele, wa ave na tuai ia te ia, le anganga o tātou uso nei, le sungai le ao ia le wila. O le au a tātou tuina tuai no na tino i le tunga mau. O le ele i le ele, ma le efu i le efu. Tātou te tali tonu ma le matua wha moe, i le toe tu, i le ola e whaavavau ono tātou wali o Yesu Keriso. O le na te li ua o tātou nei tino ua leanga, ina ia whaia e whaatatau i lona tino mātango fie. E tusa ma le mana, na te mawhaia o na whaato i lalo i nai, o mea uma i ate i alava. So, hold on to your shot. So on three, you're going to lift. I'm going to pull the toes up from underneath you. I'm just going to lift you. Yep, don't wrap the strap around your hand, just hold it. The weight of the blanket will help you, okay? Yep, so 1, 2, 3, lift. Yep, just hold. Yep. Yep, and then slowly lower. Because the weight, don't wrap the strap around your hand, just let the weight of the casket. Yep. Get in, slow down. Get in, slow down. Get in, slow down. Alright, yep, alright. Okay. Okay, get in. Get in, keep it balanced. Le Keriso e, o le tupu mamalu, o le alo e whaavavau o le tama. Na e manu malo i le tinga o le oti, o na whaavo noa ina lea e oe o le malo i le langi, mo tangata whaatua tua o malava. Amuia e uoti, o e uoti o i le ali. O le alava ua whe talai mai ai le anganga, ina ia lātou malo lo, ia lātou ngā luenga tinga. O le mea lea ua lātou i luma ai o le no whaali o le atua, o lātou au na fo i ante ia i lona manu i le au ma le pō. O ana au na fo i lātou te au na i ante ia, lātou te bava ai atu fo i lona whonga. E iai fo i o lātou mua ulu lona suafa. Ei o tātou te tālo. Le atua sile e se, o le maliu o lau alo pelo Yesu Keriso, na e whāto i lalo i nā i le oti. Malona malo o longa i le ole o sanga, na ia whapa ia i nā i tunga mau o tangata pa ia. Malona to e tū mamalu, wa au mai ai le ola, ma le ola atali i le mala malama. Mātou te ole atu, ia e talia mai la mātou whaafitai le lava, ona olona manu malo i le oti, male tunga mau, na ia saunia mo i mātou, ma i lātou uma o e ua momoe i lona suafa. Ia e tau fia i mātou i le mafutanga whaavavau, whaatasi ma i lātou uma, o e o losi o mia la ua fio i le langi. Ina ia whaatasi ai mātou ma ia, o le toe tū ma le ola. O le o lo so i fua pea, ma o lo pule au whaatasi ma la ua fio, male anganga pa ia, o le atua toa tasi e whaavavau, e le ai se ngata anga. Amene. E o tātou pese atu, le pese whātou whā.
Usoe tofa ina oe uasa uleitu oe malolo e ana oe te ana hailefo O le file mu foi mai le atua, o lo siri lava I mea uma I manatu iai, e leo ina ai o tau loto atoa, o tau mawhau I le poto ma le alofa o le atua, ma lo nalo Iesu Keriso lo tātou wali, I le male manuia o le atua o le tamā, ma le alo ma le anganga pa ia te o tau pea lava I aso uma e le au noa. Amene. Alleluia, ile nu paya. Alleluia, ile nu paya. Malanga vila. Oke magaku le ua mai ngoi mai al kaulango. Le yo ngapika kuva yai. La tunga ka. Vai ser paia la foi ngaruenga. Ai me se foi le paia le kale sia yo ngakulanga falupe. O wale ku inga ifole. Kingo baliu. Sunga le ria wa. Kalenga ya le wila kelea ya aluia lau malanga kelea mal manguia karikongo foi le fa moi o lele ua lau sasa o ko faiva fale nganga pa ia lau fenga luenga bange su mai o toida le ua mafa ko ngai le upo le tua ya to saunoanga fa mafa fana saunoanga fala I au wo ai le fa fanga le tua I ngalo balot pa ia ai ngarua ai mai se le fale tua male lo fo alo e memoria ko ai fa ia ma sui ai ngarua e memoria tu ai le fa kai kele lava male fa malo I lo to fita I tunga mai le so ngafi se ia pa ia le so fa malo fail faiva fa malo fail ngaluenga o le kakalo ya lo fangia le tua le soifua I le tino I le mafau ai sili la le nganga a walo to wala wila pa kumu rauku wa ile mawakere pa kamao ai inga ko fa le tua e kusa malinga luenga fita ya manguia le tua a wala ngase leo a mai ka penga le sa uninga I nei tunga bau ya e wala waku ma le whaaloalo ka ko e whai umai o I le mele sa whai e le family service Singapore o inga o la wha umai ka ko upu ma ka ko kana ma ka ko wha ma vai o la le wha ma ka fia le ya o le wha pai aku lea ma le nganga whaaloalo wha awhikai
Kai whaaloalo kei kula le aso. Leo ke mai kau akua vea alo ponga e whai masui. Le fionga e wharkua. E ale mo whaalo lo ko whaama wau. O se ko whawhalele foi lea i le sunga le whawhengai ngai alo sio mo le wharkua. E ale mo manu o le kale sia i papakura. Magaku. O se ko whakau moli moli foi lea. Pai ai inga makapa au. Ai ale whaukanga i whale polu. Maku o le ngai kua le inga. Pai ai inga lua i o kouku kele mo kouku kaulang. Mai kau aku. O vave mai wanga o le lang. O ka whapea leo se magaku au kanga vaia. O le aka mai e kasi e peolo whingalo. Le anga kangalo kusi o ilia so. Mako ke o le i ale kau kai o le whalolo. I o le whakakau kau aku le kusa mo lau wanganga ngia yasu. O kai. Wamele yuka penga e whlai.
Alongo a o elangona Alongo Inona si ufofonga Yesu lo balau Yesu lo balau Before to Yesu lo balau Yesu lo balau Otile mana oin savali ese Diliu ese mahia to my Yesu apa mai oh to Fully to a lover, to my
gonna see for fanga. Yesu lo bala, Yesu lo bala.
Mava
Ilunga